Malɛ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kiɛ run waŋ. Ca kɔn diaal ner kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu ɛn dämuɔr in David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Ya, te kɔn ŋi̱i̱c in wɛl kɛɛl yɛn kuɛ la cäŋ in ŋuandiɛn rɛy jukä. Min ca gɔ̱r jal wä kɛ Emias. Ya, kɛn kɔn ni wee lɔŋ dee kɔn ciök dee kɔn kuɛn kɛ Luk ciök 24 kuɛ la bɛth in 21. Tha̱a̱ŋ bɛth kɛ mɛn 21 jɛn ni kɛ jɛ ram ɛ ŋa̱th kɔ ɛ bi Israel kɛn. Riet mɛ jɛn go̱r ɔ dee kɔn ti̱i̱t ɔ kɛ bɛth in 21. Kɛn kɔn ti diaal lat can laŋ. Ni loc te lɔac kuɛ nhial kɛn piny. Koc ni nööŋ rɛy jɔam kɛ jɛn thaak mɛ kööb ni ruac ni ku ben kuɛn kɛɛl jäŋ ni kɛ ji̱ ri min gɔaa. Koc jɛl ni luɔk ni ŋuan diaal koc ni thiek ciöt Yecu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ce̱tkɛ mɛn nyi kɔn liŋ lɛr kɔn Kuoth te lɔac koc kɔn nyɔk luc jɔk kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kööb kɔn riet Kuoth banɛ kɛ ben kuɛn kɛɛl. Ya, ŋi̱i̱c in te kɔn thi̱n ce̱t min cä la̱r kɔn wän kä a cäŋ ŋuan diɛɛr juɔkä rɛy ŋi̱i̱c ɛmɛn ca gɔ̱r tin gal kɛ naath. Juɔk wɛl kɛɛl yɛn kɛɛliw ca gɔ̱r tin gal kɛ naath. Kɛɛl kä tin banɛ ka̱n gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö cu juɔk a cäŋ kɛl ɛn ɣöö ci jak Yecu da̱ŋ rɛw. Cikɛ jiɛn kä Jerusalem kä kɛn kɛ mi̱eth. Kɛ kɔr juɔk ni tɔt do̱do̱ cukɛ rɔ nyɔk loc cärä car kɛn tha̱a̱ŋ ŋuani diaal tëë ci tuɔɔk jäl kɛ mɔŋ rɛy duɔ̱p. Lat kɛn ni ɛn ɣöö wädiɛn kä Jerusalem kɛ buɔ̱m tim kɛn tëë diaal ëë ci tuɔɔk cäŋ ɛ wä kɛ Yecu kä Jerusalem kɛ jaak kä jäl naak ɛ köök nhiamdɛ. Cu kɛn ɛ tim cu kɛn cäŋ lɔ̱ŋkä mëë lat kɛ cäŋ bɛ̈lä min di̱i̱t kɛ jɛ. Mëë tekɛ kɛɛl kɛ Yecu wi̱i̱ duëël in te nhial mëë math kɛ riɛm Yecu kɛnɛ juray in ca cam. Cu kɛn pal Yecu cu kɛn ɛ nyɛl rɛy kakä kä Gɛthɛmani. Kä cu kɛn kɔk ni min jiɛk kɔak jɛ kɛ jɛ Judath. Cu kɛn nyɔk mi tim kɛn rɛy jal in. Jäl kɛn luk kɛn ŋɔaani diaal kä lɛŋ kɛn ŋɔaani diaal mɛ duäc yɛ ca duäcɛ. Ta̱a̱ yɛ luɔk jɛ kɛ jɛ, ta̱a̱ yɛ lɛŋ jɛ kɛ jɛ, mɛn ta̱a̱ yɛ ca duäc kɛ jɛ. Puɔ̱ny Yecu tëëkɛ buɔ̱ɔ̱t kä cu ŋɔa̱a̱ŋ ca wä ŋam ni wi̱i̱ jiaath. Cu kɛn riet Yecu tin jɔak liŋ kɛ gua̱a̱th yɛ thop ɛ yiëëdɛ min jɔak kɛ jɛ, mëë ŋɔk ɛ yiëë in jɔak kɛ jɛ. Kä cu wi̱c cu ɣɔw cu cuɔl cuc cäŋ kuɔ̱ny dɛɛr. Cu kɛn ɛ wä nyɔk ɛ nyal ɛmɛni rɛɛt ɛ rɛɛt kɛ bi̱i̱ luaak Kuɔth, bi̱i̱ luaak Kuɔth in di̱i̱t in cu rɛɛt ni dɛɛr. Kɛn cop mɛni ɣöö car kɛn kɛ mɛt ta̱a̱ kɔak ji̱ cuŋ ro̱o̱diɛn lëëp kɛ jɛ kɛ yɛn cäŋ imɔn kɛ Yecu. Mɛni läth Yecu, käp Yecu piny jɔk jiaath, mɛni läth rɛy kɔkä, mɛni cäŋ ilɔ̱ŋ kɛ Yecu. Mɛni nyuɔɔn ɛ jɛ nyuɔɔn kɛ wi̱c nɛɛni diaal, jak wi̱cdiɛn nyuɔɔn kɛ cuɔc kɛnɛ thiecni ti ŋuan ɛ cärkiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ car in cɛ nyuɔɔn ɛlɔ̱ŋ kɛn ji̱ kɔaar Kritho. Lɔcdiɛn jiath. Jiath lɔaac ɛmɔ cɛ kɛ jakä nyuɛɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy cärkiɛn. Cärkiɛn cikɛ bɛc. Gua̱a̱th in jäl kɛn kɛ mɔŋ, ɛmɔŋ mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö lat kɛn i̱ tin bɛc bɛc diaal ti ci tuɔɔk. Riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛɛkädiɛn. Kui̱c kɛn mɛn bi tuɔɔk nhiam. Kɛ ɣöö wi̱cdiɛn nyuɔɔn kɛ cär kɛnɛ tin jiäk ni ci tuɔɔk kɛ gɔy tëë cɛ tuɔɔk kɛ la̱t kä yɛ mi guut ɛ bɛc. Nɛmɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jäl kɛn kɛ mi muɔ̱ɔ̱ŋ kɛn rɛy duɔ̱p mɛni mëë ci Yecu cu ben kä kɛ. Cu ben ɛ mɛɛth kɛ gɛkdiɛn. Kä cuɛ rɔ nyuɔ̱th kɛ. Ruac ɛmɛ ëë ci Yecu ɛ lat. Cɛ cä da̱ŋ rɛw cɛ kɛ nööŋ di yi wä kuɛn ɛ gɔaa kä Luk ciök 24 bɛ̈th 6 tëë ɣɔw 27. Mëë kɛn jal kɛɛl kɛ Yecu, ci Yecu kɛ thiec ɛŋu lat yɛn ɛmɔ. Cu kɛn ɛ ɣɔn ɛmɛ lät kɛn Yecu ce̱tkɛ ram mi jal mi kui̱c min tuɔɔk. Ɛ thiec kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ji̱ ram kɛl i̱ pay duunda ben. Mi kui̱c min ci tuɔɔk kä Jerusalem. Jiath lɔaac cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Mɛni mëë Yecu rɔɔdɛ pal piny li̱i̱pɛ kɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kɛ luäk. Kɛ jɔak a wa cua wɛŋkiɛn cua kɛ lɛp. Mi ji̱n wi̱i̱ kuɛn kä bɛ̈th 31. Kä yuk kɛ rɔ nyɔk ɛ puɔ̱r piny ri̱ŋkɛ kä Jerusalem kɛ ɣöö bikɛ min bi tuɔɔk. Ala tɛth lɔaac in ci kɛn ɛ jek bi kɛn ɛmɛ nyɔk ɛ lɛt dämanikiɛn di yɛ wä kuɛn ɛ gɔaa nɔmɔ kä bɛ̈th 32 ni kɛ 35. Di yɛ wä nyɔk ɛ kuɛn bä kä ji̱ Kɔrinth nhiam ciök 1 bɛ̈th 4. Ŋi̱i̱c ɛmɛ kɛɛliw jal ɛ jäl kɛ Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Tëë cɛ rɔ nyuɔ̱th kɛ dup mëë wä kɛn kä Emmaus. Tëëkɛ ŋi̱i̱c tëë ti ŋuan dee kɔn rɔ ŋi̱eec kɛ kɛ thi̱n ti dee kɔn luäk kɛ la ŋi̱i̱c mɛ nhiam. Ɛ ɣöö kɔn ci kɔn diw ci kɔn bi rɔm rɛy cärädan ɛ bɛ cuit, ɛ bɛ gua̱a̱th jek rɛy cärädan. Nɛmɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä jakä jɛn gua̱a̱th ɛ dan kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn ku te diw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö Yecu wä duŋni kɛ ɣöö bɛ li̱w. Ram ɛ ci tëë ga̱a̱c kɛ na tëë kɔn kɔ la̱t. Mi ci kɔn diw la rɛy cärädan la wi̱cdan la ya gɛɛkä kä min gɔaa te nhiamdan rɛwdɛ. Yecu la jälɛ gëëni kɔn mi ci lɔcdan mi cɛ jiɛɛk. Amen. Gua̱a̱th in canɛ pöc rɛy cärädan kɛ tin diaal ci tuɔɔk rɛy tɛɛkädan la Yecu aŋot jälɛ ni gɛɛkädan ce̱tkɛ mëë cɛ jal kɛɛl kɛ ji̱ kɔaarɛ tëë ci lɔcdiɛn jiɛɛk ŋo̱o̱k kɛn kɛ Emmaus. Ca tëë gɛɛkädan baaŋ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö jɛn la bɛ gɛɛkädan kɛ ɣöö bɛ tin diaal in dual kɛ kɔn lɛ do̱ bɛ kɛ jakä ɣööŋ. La ka wɛrɛ piny. Mi ci kɔn jakä ɣöö bɛ kɔn luäk. Yecu ŋäcɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä ŋäcɛ mɛn derɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ leny mɛn car kɔn ɛ. Lenyɛ kɔn kɛ mɛn dee tuɔɔk mɛn ŋa̱ckɛ. Ɛn dee kɔn diaal kɔn ɛ yet te kä lany tin ti liŋ mɛn dɔ̱ŋ dee tuɔɔk ɛn raan kä kɔn ji̱n ɛ ji̱n ciɛk kiɛ ji̱n wut. Ti̱i̱kɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ in te. Ti̱i̱kɛ mi nyuɔn ca̱r mi dhali. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi gua̱n ŋäthkä mi ŋäth ɣöö Yecu ɛ kɛɛndu kä ɛ li̱w kɛ kui̱du. Ŋäth ɛ Yecu tëë kɛɛl kɛ ji̱ in tɛ̱̈ɛ̱mɛ rɛy cäriku ti ca̱ri tɔ. Go̱o̱r ɣöö dee ji̱ luäk. Mi ci moc kɛ baŋ. Kɛ ɣöö dee ruac kɛ ji̱, dee ji̱ moc kɛ mɛn, dee ji̱ ka̱m mɛn di la̱t. Yecu ŋäcɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ, ɛ leny ŋäcɛ ŋäc kɔn rɔ jɛ. Kä ŋäcɛ ri kɔn ɛlɔ̱ŋ tin dhal kɔn. Ɛ leny ta̱a̱ in ŋäc kɔn kɛ kɛ jɛ. Kui̱c ma lɛk tekɛ kuäär Kuoth kuecɛ kɔn ŋi̱eec kɛnɛ mɛ. Ci Yecu rɔ nyuɔ̱th ci kɔaarɛ tëë ci lɔcdiɛn jɛ. Kä bä rɔ nyuɔ̱th kɔn bä. Mi ci lɔcdan mi cɛ jɛ, kä ci kɔn jak kä bä ben gɛɛkädan. A lɛk a tëë Kuoth canɛ jɛ gɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Nɛy loc te lɔac ɛlɔ̱ŋ kuɛ nhial kɛn piny. Kɛ ŋi̱i̱cɛ ci nyuɔth nɛy kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gaŋ nɛy kɛ ɣöö cakɛ diɛw diɛw ni bä rɔm kɛ cär kɔ. Moc nɛy kɛ ŋäc lɔac ɛn ɣöö ji̱n ti gëëni kɔ gua̱a̱th ɛn cuc nɛy rɛy cär ikɔ. Ka cup lɔcda ɣöö ta̱a̱du gɛɛkäda ɣöö bi nɛy bi luäk kɛ bi nɛy bi ka̱m raar. Moc nɛy kɛ nhök kɛnɛ ŋäc lɔac mi thuɔ̱k ɛn ɣöö ji̱n ŋäci nɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäci tin cuc nɛy ɛlɔ̱ŋ. Ala ŋäc nɛy kɛ jɛ. Lɔc a tɛth koc nɛy ŋi̱eec kɛn ɛmɛ kui̱c ɛmɔ bo̱th nɛy kɛ luaŋ yiëëk duŋ min gɔaa koc nɛy thiec ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.